الله أكبر، الله أكبر. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб ккола, حكي, бицана, أن Шиблиясила, рахӀимагьуллагь, خدم 400 أستاذ, гъос хъулухъ гьабунила 400 учителасе. وقال, гъосги абуна: قرأت 4000 حديث, жинца 4000 хӀадисги цӀаланила. Нилъее къварагӀун букӀула цо кӀиго мадрасаялдаги цинги хадин хьвадарун, гъосул цинги цо кутакаб кӀудияв доктор вахъизе. Ал-Имамул Бухариясул балагье, чан учительзаби ругищилан, 300-ялда хадурги жиги цӀикӀкӀарал. Шиблиясул балагье, чан вугищилан, 400-ял хаду. Цинги гъозул гӀумру ана гӀелму тӀалаб гьабулаго. Гъозул гӀумруха. Нилъер цинги цо кӀив гурони учительги вукӀинаро, эвги цо гӀемерисе жалгуцин рагӀале щвечӀел рища рикӀкӀарал, гьеб маха нилъее къварагӀула гъоб гӀелмуги гӀучӀуда чӀван нилъ Дагъистан гуреб дуниялалда сверизе. Гьелдаса кӀудияб диникълъиги, ихлас гьечӀолъиги, варагӀ гьечӀолъиги букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьел цересел гӀадамал лъараб махалъ, цӀикӀкӀун лъанагӀан лъала нилъеда нилъерго ахӀмакълъиги жагьиллъиги. Нилъее гӀелмуялда нахъасан ихласищ бокьун буго, цӀарищ бокьун буго, дуниялищ бокьун буго, ахиратищ бокьун буго. Цинги гьеб махалъ лъала. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги исламалъул авалияб тарих лъикӀ лъазабизе, гьезда нахърилълъун гӀамалги гьабизе. وقال, Шиблияс абуна: قرأت 4000 حديث, 4000 хӀадис цӀаланила жинца. ثم اخترت منها حديثا واحدا. Цинги гьеб 4000 хӀадисалда хадуб цо хӀадис тӀаса бищанила жинца. عملت به, гьелда гӀамал гьабизе. Мисалалъе босани, магӀна кколаро, цинги ха цогидазда гъос гӀамал гьабичӀин абураб магӀна. Мисалалъе босани, цо речӀчӀухъанасда гӀемерал приёмал цинги лъала гъосда, амма гъосул цо коронный приём букӀула гъосул гьабулеб. Гъодинанго Шиблиясги абулеб буго, гъол хӀадисал жинца гӀемерал цӀаланигийила, цо ккунила жинца, цинги жиндиегоха аслулъун. Щиб гьеб кколеб? ثم اخترت منها حديثا واحدا عملت به وخليت ما سواه, гьеб гурелдаса жив гӀицӀлъанила, ще, дол цогидал хӀадисал гъулде жанире лъугьулел рукӀиналъ, гьаб жинца тӀаса бищарала жанибе. لأني تأملت, дун вукӀиналъе гӀоло дица пикру гьабун, فوجدت خلاصي ونجاتي فيه, дида батанила жиндир гӀицӀлъиги хвасарлъиги гьелъулъ. وكان علم الأولين والآخرين كله مندرجا فيه, авалазулги ахиразулги, цере аразулги нахъ рачӀунезулги гӀелмабиги гьеле жанире лъугьун ругоанила. فاكتفيت به, дица гьелдалъун гӀей гьабуна. وذلك, гьебги, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, абуна, لبعض أصحابه, жиндир асхӀабзабазул цо багӀзалдехун: اعمل لدنياك, дуца дур дуниялалъе гӀамал гьабейила, بقدر مقامك فيها, мун гьеб дуниялалъул рокъов чӀолеб къадаралъ. Гьаб кутакаласан цӀакъаб хӀадис буго, ще, нилъер цо-цояз абула, анисанги бусейилан абун гьечӀищила, дубасаги бусейин абун, кӀиялъего кьола цого жо. Мисалалъе босани, цо чиясул рокъоб буго кӀудияб лъараб бакаги, гьединго гъосулха рокъоб буго бокьулеб жанибха цо гӀанкӀги. Гъоб лъараб бакдаеги цого жо, цинги гӀанкӀиеги цого жо кьезе битӀун букӀули? Лъинги цого къадар, цинги кӀалцӀиги цого къадар букӀуларо. Цинги нужеца хал гьабе, дуниялалъул рукъалда данде ккун ахираталъул рукъ жиги кӀудияб гьечӀищ? Цинги дуца 24 сагӀаталъул 23 сагӀат дуниялалъе кьун, 1 сагӀат кьулеб буго диналъе. Цинги мун гаргадулев вуго кӀудияв вали-шайих киниги, анисанги бусе, дубасанги бусейин абун бугин абун. Цинги, гьа, анисани нилъеца бусана. Гьанже цӀехани жив-живасда, дубасан щибха дуца бусизе бугеб абун, щиб кьелеб жаваб? Дубасан щибха бусизе бугеб? Дубасан бусизе жо нилъеца гьабун букӀараб анани, анибги нилъер хӀал лъикӀ букӀинароанищ? Аниб хӀал нилъер квеш букӀиялъ кьеларищ магӀна нилъ дураги лъикӀ рукӀизе гьечӀеблъи? Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолареб жо. Гьелъ абуна: «ИгӀмал ли дуняк бикъадри макъамика фигьа», мун дуниялалъул рукъу чӀулев къадаралъ. ХӀадисалда хъвалеб буго цоги хӀадисалда: «Кун фиддуня», мун дуниялалъул рукъу вукӀа, «кааннака гъарибун», мун цо гъарибияв чиясда релълъун. Гъарибияв чи вуго букьараб русул цо къватӀиса вачӀарав чи, гьубулав чиха. Ав гӀабиру сабил, яги нух къутӀун улев нухлуласда релълъун. «Ва гӀудда нафсака мин агьлил къубур», дуца хвечӀониги мунго рикӀкӀайила хвараздасан, щайдаб хвелалъул къу цӀакъ хехго тӀаде щулеб жо бугила дуниялалъул рукъу. Дуниял гьедагӀан дуда ккеялъе гӀоло халатаб жо гьеб гьечӀила. Цинги, «ФалгӀакъилу ла ягӀмалу лиддунья илла къадра ма ядфагӀу даруратугьу ва хӀажатугьу». ГӀакъилчи, цинги, жив вугила жив хӀалтӀуларевлъун дуниялалъе, жиндир цо хӀажатги чарайчӀулъиги нахъчӀваялъул къадаралъ гурого, жиндиего нафакъаялдасанги хъизан-лъималазе нафакъаялдасанги, гьелдасан цӀикӀкӀараб къадар гъос хвезабулила мискинзабазе, фукъараазе, хасго Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазе, фукъараазе. Гъозие хвезабуйла гъос ховха. А нилъеца цинги гьедин хвезавуматула, уй? Гъодинан хвезавуна нилъ чӀахӀи-чӀахӀиял минаби разегиха, цинги регӀулароан, хири-хирал машинаби руссеги регӀулароан, заграницалас гӀебеде велаби гӀуцӀизеги нилъ регӀулароан, чан вуго жакъасеб къуялъ фукъарал, чан вуго жакъасеб къуялъ мискинзаби, чан вуго жакъасеб къуялъ азарго хӀажаталъул бетӀергьаби, цинги цо-цояз абула жинда рихьулел гьечӀила элинавун. БитӀарабуха, гӀурцӀарасда ракъарал рихьуларо живго вакъун гурого. Амма обществоялда гьоркьор гъол гӀемерал руго. Кин-киниги гӀемерал гурелха ругел. Амма жодоца гъо бахчун бугев чангияс, жодоца гъо бахчун бугев. КъварагӀани лъазе, букьухъе лъазе кӀула гъосда гъо букьанани гъосие. Амма гъосул кӀал гурони хӀакъикъат гъосие къварагӀун гьечӀеблъидал, гьелъ гъосда гъо лъаларо. «ВагӀмал ли ахиратика бикъадри бакъаика фигьа», дуца ахираталъе гӀамалги гьабейила мун гъува хутӀулев къадаралъ. Нилъее лъала ахираталда чи хутӀулевлъи цинги хат лъугӀел гьечӀого. «ВагӀмал лиллагьи бикъадри хӀажатика илайгьи», дуца гӀамалги гьабейила мун Аллагьасде хӀажатаб къадаралъ, кидаго нилъ Аллагьасде хӀажаталги ру, «вагӀмал линнари бикъадри сабрика гӀалайгьа», дуцайилаха мунагьал гьарейила дуда жужахӀалъул цӀалуда сабру гьабизе кӀулеб къадаралъ кӀулеб батанани. КӀуларевлъидал, «иза гӀамилта бигьазал хӀадис», гьаб хӀадисалда рекъон дуца гӀамал гьабидалила, «ла хӀажата лака илал гӀилми касир», гӀемераб гӀелму тӀалаб гьабиялде мун хӀажалъуларила. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб, Аллагьас нилъее гьесул баракат камун тугеги, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.